Horas. Kali ini saya akan menyanyikan lagu Batak ciptaan sendiri. Semoga kalian semua suka. Dan jangan lupa untuk membagikan video ini kepada teman-teman kalian semua. Oke, selamat mendengar. Di hari Minggu Roma tua hatani dongan napa boahon rencana mulai tutai ala nang jumpa di bulan Desemberi biasa doi parmulagni parjalangi dabelam tamba mamuse arsak miroha dan tara lucia ubei atanai dukuri mangi dike adaki dan tarbaina dope boy mulag tutai Duni rohaki di bulan Desemberi dan tarhatahona disitaoki nadi parjalanaki sugari boinian songola dihabangan maboy tarbay pajupang udah mandai nangi nang sure si sohoti on mahape nirok na tahe martikido sude di parngoluan dadasi dodo turpu manang siahut lomo niroha gabelam tanda mamuse arsak niroha dan tara lusiang wei atanai dukuri mangi dike adaki dan tarbaina peboy mulag tutai dumuni rohaki di bulan Desemberi dan tarhatahona disita oroki dari parjalanaki sugari boinian songola dihabangan
lupa tuda mandai nangi nang sude si sohoti on mahape nirokna tahe martikido sude di parmoluan darasi todo turku